Boy, oh, killing me softly. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Ridwan Asnawi di channel saya, tentunya Ridwan Asnawi. Kali ini kita kedatangan tamu, laptop seorang youtuber yang bernama Daniel Danila. Beliau meminta saya untuk mereview laptopnya yang ini Acer Swift 3 yang berprosesor Intel Core i3, lalu berkapasitas 500 GB hard disk sebagai storage-nya, kemudian RAM-nya 4 GB. Nah, lalu dia ingin mereview apakah laptopnya ini bisa tambah storage-nya yang tentu saja biar prosesnya lebih cepat, yaitu SSD NVMe. Nah, kali ini kita akan membuka apakah ada slot untuk SSD NVMe-nya. Kalau ada, maka dia pingin ditambah SSD-nya, kemudian RAM-nya juga ditambah menjadi 4 GB, jadi total 8 GB. Tentunya akan biar lebih cepat prosesnya. Sebab laptop ini dipakai beliau untuk edit video YouTube-nya selama ini. Cuma dia mempunyai kendala sedikit lambat atau lag. Jadi langsung saja kita review apakah laptop ini ada slot SSD-nya atau tidak. Dan kalau ada, kita segera tambahkan SSD-nya, lalu RAM-nya ditambah juga, biar YouTuber kita Danila ini menjadi YouTuber yang sukses. Oke, check it out. Inilah dia. Jadi ternyata ada slot NVMe-nya. Ini dia. Jadi ini hard disknya yang berkapasitas 500 GB. Kemudian ini WiFi-nya. Kemudian ada satu slot untuk penambahan RAM-nya agar bisa ditambahkan. Misalnya tadi permintaannya ditambah 4 GB, ini bawaannya 4 GB, jadi ditambah 4 GB, jadi total keseluruhan RAM-nya akan menjadi 8 GB. Jadi akan mempercepat proses loadingnya. Kemudian NVMe-nya kita akan pasang di sini. Jadi nanti NVMe inilah untuk menjadi programnya atau OS-nya, operating sistemnya. Jadi ini kita hanya dijadikan sebagai untuk menyimpan data saja. Jadi akan lebih efisien, kemudian akan lebih mempersingkat waktu proses pengerjaannya. Dan ini baterainya. Oke, langsung saja kita pasang.
Imam Tantowi Remix. DJ Nam in the house music. Oke, tadi semua Begara. Remix sebenarnya ada di Imam Tantowi Remix. Imam Tantowi Remix. DJ Nam in the house music. Imam Tantowi Remix. DJ Nam in the house music. Imam Tantowi Remix. DJ Nam in the house music. Imam Tantowi Remix. Pemiliknya YouTuber Danila, ya kan? Review tadi. Subscribernya udah mau 1000. Udah kau ini tadi unboxing apa? Ada Review. Review. Iyalah makanya Makanya. kan. Jadi barang contoh. Udah gitu kita harus bayar lagi. Oke, tadi semua Begara.